bonjour jiaby nareo. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Quiz hoantsika ray aman-dreny. Anao mitandregny irany zokibe jibe teo, mivolagna faritra ny Antsiragnana, marary fonao betibetiky maregny hoe nisy tamin'ny andra zay ma raha jiaby novolagnin'ny docteur JB igny sa angano? Raha nisy, tsy angano karaha ataon'ny Rajoelina magnano angano, tsy angano karaha ny fitondragna ty magnano angano, raha nisy niaigna netavatra tagny koa orinasa garamaso, bisofy, biorogno, tsabovary, lozina, zegny raha tsy tokony irina eky tamin'ny faritry Madagasikara sasany. Niano anao mitandregny hira igny, anao loso-diniko hoe nandika tany fady sa nangirian-drazagna sa nampio-tegna fady sa. Anjaratsika jiaby mandiniky mamaly izy. Slogan tsika amin'ny faritra igny baka hoe kely taretrina fe manga, ely fa managnaigny. Mivolagna raha zegny, taretrina fehinao manga, ely ozy izy fa managnaigny. Betibetaka atsika mizaha kiniagna, aloha mbarako direct ny mary, kiniagna ary natao ary mbola hatao ary mbola mitohy ny fampitehagna ny faritry Diogo. Mampalahelo, province ny Diogo misy 9 district, samy managna ny lazany reo 9 district reo. Ary nampieky n'izao tontolo zao. Mandeha Mbariobe anao mahita garamaso, mandeha Sambrano anao nahita luziny, nandalo Ambilobe anao azalahy balany lafilesy volamena, nitsaka anao nandalo Angivorano Antagnavo tsy volagniny, Diego tsy alany Vakilatsambo, mivadika anao Tignana azalahy andapa tsy mihinan-kera avako aby. Mandeha no Antala Lavani fa tsy volagniny, Sambava fa tsy ambara business mandeha. Voemara ngomby tsy endiklany. Tsy haiko hoe ino raha tokony irigna baka an-tany hafa en province ny Diogo. District 6 volaniko aminao, 6. Tsy anao manotra 6 io, le mpitondra nanagna na izy zay ny fankatia, ny fagnampy ary ny fagnato. Betibetiky nazo n'ity fitondragna ty, ataoko hoe tsy ty fitondragna ty zaraiky fa nanomboky 2002 tsika vraiment hoe niporetondreto maro lambo ndraiky maro amboa reto. Tsy maty valavan-kiboro io amitsika avaratra. Maromaro fagnontaniagna napetrako teo tamitsika jiaby, anjaratsika jiaby mandiniky mamaly. Taloha anao tsary naregny hoe aro baka Toliara andeha La Réunion, andeha Mayotte, andeha Maurice, andeha vacances. Non! Olo baka Toliara taloha mandeha vacances aminay Mbariobe, olo baka Toliara taloha mandeha vacances aminay Diego. Fazio. Incroyable. Lalagna ny Madagasikara fa tsy le lalagna raiky magnarikabaka fa le lalagna raiky magnadoso zaza amboatra ka.
zay lalagna imboanao rango sud anao mandeha nord est anao mivadika l'est le 8 points ataoko le 8 coin teo Madagasikara lalagna magnadoso zazamboatra taloha baka izy magnarikabaka fa zio izy fa magnadoso zazamboatra ka lalabe atsika tsisy lalabe mavandy atsika tsisy national zegny communal nde izy koa be communal zegny mbo io lalagna tsika communaly régional io fa tsisy magnadoso zazamboatra ka lalagna amitsika mampalahelo nazava volagna docteur JB teo samby fanory lahy ozy izy ary samby managna ninany fa zio andapa fa tsy masaky magnary vary ankera zay fa tsy hitanao andapagny agnomby zay voe maro tsakarenao tsy hita nefa andro ndraiky isika ro magnano werawerandro roapolo telopolo dimapolo aomby vonegno lavany zegny taloha aza lahaboko lombolombo mitsabo vary lavany taloha anao nandesa anao mahita soavan'io zegny taloha aza labiko ndrenao isika anao mandeha ntignana agny anao mandeha zaza lamba meza vanio araiky za latsaboko aminao vanio 2 ans 3 ans farany be fa misy voeniny zio sava pa agny ety agny fa tsy sava agny fa sava pa mivadika anao ntignana andre vato lombolombony jiaby garamasy familefa mbario be samby rano baka fa tsisy feky nde l'usine araiky heureusement Biolande mba io nde Biolande magnano zegny faturatoragna heureusement privé fa izy ndraiky faturatoragna somiazy baka izy fa hitatsika igny nandeha nagadra olo be dadilahy indreo materaka ro matarimy ro amatsaiky bilelo ro nitarimin'olo be karaha igny andigadegna andesinao minao 3 heures du matin samby rano koa fa tsisy raha fa tsisy raha za masaky magnano pariazy volanko aminareo za nandalo io za boka tsy masaky manogno hoe RN6 io communal 6 io mandeha maromandia io anao teo nahita l'usine maventy kafema ambiambiny bako nagnamboatra tapioka fa tsio nde fondation ndraha io fa tsy hita foeky mampalahelo koroazy baka farebaka mivadika anao manonga magnavaritra anao mandalo bijofo zegny zalahy nanagna nina izy ambilobe baka tsy volagniny teo nisy asma coton de Madagascar tsy coton de Toliara tsabo karany Rajoel fa teo ambilobe teo nisy ny atao hoe asma coton de Madagascar ravagna siramazy baka agnarany fo chinois mitondra izy fa lettre chinois reto koa ay tsisy rapare katramo olo karaha président de la république mikatramo anao mandalo amy sisindalagna ambilobe igny rangopera mantsa
siska anao miboaka varitra ny ambilobe mandeha isesy igny anao ravoravo anao mare misy mahabibo misy taborany mahabibo fa tsisy faravagna regny anao mba mividy raha milalagna ambilobe igny maambilobe ny ambilobe andeha voandalagna ndre pitiky anao fa mahevoko mahita pitiky nefa laza ny pitiky ny ambilobe zay zalahy non ampalelo anao miala ambilobe anao mipalapala anao avy agnivorano anao mbola matatra atody batabata anao mbola matatra majola mbola majola mafana ndenao koa ena andeha tsara be andra talata anao nidika agnivorano zalahy bazarinao mody adigo nefa tsy anany agnivorano anao baka atsimo nandeha nagnavatra bazarinao nefa agnivorano zo raha zay fa tsisy anao mandalo mavagno magaga regny non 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 raha volagny izy be igny marigny district sivy samy nanagna nany tamy faritra varatra ely fa managn'egny taretrina fiemanga io baba fa zo fa nontraka taretra igny anao koa fa nitrika anao simbary anao mitsinjo croisement Joffreville anao mivolagna atsiragnana zazy igny ho anao nagnitry ranomasina izy igny fa zio tsisy raha hitanao karaha ataonao baka Tananarivo midriky Majunga baka Belobaka anao mety adirony Majunga mirehatra mamirapiratra fa zio anao tsy mahay hoe za ty moa be rivotra sa za ty kely rivotra anao nidriky Alignandra na magnena koa Majunga anao fa tsy mahay hoe ai moa Majunga igny ora anao koa midriky Majunga anao baka be rivotra anao mahita motro magnena koa mbola miretry anao mihodigny quartier Majunga igny karaha Rosori anao mihodigny quartier Majunga igny karaha Nivadika anao vola marigny moa Majunga ty Diego la même chose anao koa fa nitsinjonao simbary magaga igny anao nazy croisement Joffre aza lahaboko antanany ho anao zao mandeha agny mandrapavianao Diego votrika anao tsontsoronao mahito sa torotoro vadinao mavesitra afajaza sa karakory lalagna fa tsy mety tondrasagna kabaka fotony lalagna aminay Madagasikara igny magnaraka abaka fa zio magnadoso zazambotraka aza mavesitra ko 9 mois 8 mois 7 mois ka aza mandalo afa tsy tonga volagna oro zegny ny zaza incroyable anao taloha baka Ambariobe anao andeha DS anao miara magnena koa Ambariobe matsagna anao avy Digo anao koa fa mety mipody ariva andre anao mandeha ambanja maraindraigny anao mody an-tanàna fa zio anao baka Ambariobe andeha DS une journée laninao milalagna nefa io tsy ampy 500 km tsy ampy 500 km ko baka Samborano mandeha DS non tsy ampy anao taloha baka Sambirano be mazava anao andeha Maromandia anao volagndreo anao toko tambony-tragno to fo anao toko tany-tragno karantsa anao takarambe fa zio une journée lalagna 100 km anao mialambanja andeha Maromandia une journée 100 km tsy agnanovako izy hoe 99 km
Ouais, marigny volanao zegny Zokla parce que fa hitako reo nagna tentative teo. Ambila ro magnano asandreo, ro koa kajo ro manginy fa ty tsy voasakagnandreo. Nindreo Prétador fa naka Terminator. Ouais. Ouais, hitako Zokobe, hitako. Ke raha karaha zegny vraiment mampalahelo le toetsaigny. Mampalahelo. Ino aviako napidriky irany JB igny afandaragna atsika. Ataoko en général commenceko bakay. Ngai président baka nivolagna harizy magnano. Nisy volagna zay na avy nambaranao président apodiko aminao tsy haiko na tsaroanao na tsy tsaroanao fa anao io zay baka misy maladie d'oreille, misy aretiretigny sofigny zay anao président. Raha volagny vavanao tsara regny sofigninao fa anao mila anao midariatra mivolagna avy. Anao nivolagna hoe on change pas l'équipe qui gagne. Natanjaka Real, natanjaka zay Barça, fa zay ndraiky nagneky farisiagna anazy zay resa amboninahitra fa zay tsy karaha anao resa mivahoaka président. Anao koa resa mivahoaka tsy anao dika nivolagna naka hoe anao resa mivahoaka. Vahoaka fa tsy mijery anao, vahoaka fa tsy mitandregny anao. Noho nino? Noho ny ekipinao mamono anao reto. Noho nino? Parce que anao tsy mitandregny le volagna vahoaka. Ro ekipinao reo, ro olo ny ankinkigna anao koa niankiny tamin'ny Mevagnaty fa anao tsy niankiny tamin'ny Teza. Ko ro olo aby jiaby ro Mevagnaty fa lafa. Fa anao tsy niankiny tamin'ny Teza wala anao tsy niankiny tamin'ny Boiron. Anao karaha nagnondrana ino? Bois de Rose. Matanjaka Bois de Rose. Nefa ny anao nagnino? Solafaka. Azovy nandavanao. Ro olo volagnao hoe on change pas l'équipe qui gagne. Qu'est-ce que vous avez gagné pendant les 16 ans, monsieur le président Rajoel? Bambarazy aby ino raha ny gagné nareo? Nagnondrana repirenena, nandavy tanindrazana, mandrava tanànan'olo, mandrava tanin'olo. C'est ça. Zegny nataony hoe gagné nareo. Président Rajoel Andrinirina. Za misy ray aman-dreny zay malialigny azalazako be hozy izy. Baseky fa zalahy io koa fa nanjariny kapokapo ka za volagny neky zalahy hozy izy. Za namaly izy mora fo. Zokla volaniko taminany, ok, tsy volagnintsika izy. Fa eske izy atsapa fa iro olo miaraka aminany reto ny mamono izy. Rozy io talohany sy lelaka anao Rajoel. Ro boko ninonanao, anao zo amizay kikeriny aomby kely nino, alika kely tiagna zegny. Zava ro jiaby zo io. Aia amizay place nagnapitrandro anao. Aia. Zay efa ela nagnambaranao, anao miala io zalahy fa anao ndeha lendro io baraka. Anao miala zalahy fa anao zalahy movonendro io anao. Anao magnano Rajoel Andrinirina anao. Voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Nitandregny anao la mer, tsy nitandregny anao la mer. Mampalahelo. Monde entier zao ne tsy mahay olo miaraka aminao reo. Monde entier mahay hoe président nareo tsy le nitondra, président nareo tsy le nitantana.
présidentareo sesipre anao afo zao mibaby taketra ratsy tsy manjary nataondreo olo ataonao fantianao reto fa zay mivolagna aminao magnanitra anao magnamianao solution mivolagna anao non monsieur le maréchal il s'en fout ben oui anao tsy mijery vahoaka mampalahelo président olo magnano raha olo mehy asa tagnana olo mehy fahaiza tsy amenareo plasy fa hoe igny ane zanaka député gagagaga igny ane zanaka ministry gogogogo aleo miagna plasy fa le olo nianatra le asa mahay le asa non sy vagninareo karaha ataonareo mitsipombary natapy amy lalabe magnadoso voeny ndraiky goudron igny voilà izy akeo izy tsy mikoafy alamere tegna mampalahelo anao président aia rozo misy miaro anao rozo tsy miady an-tragno anareo zao drakatra agnaty vilagny mikoroporopy koa anareo jiaby tsy blé tsy eau de javel tsy lay ino tsy klino ala tsy omo tsy pax anao za andro io za nefa ela nagnambaranao rajoelina anao tondro olo reto rombony adala fa lefaka voilà izy akeo izy tsy mikoafy mafy raha mahazo anao io anao koa natoetsinie za mbola jeune plus que anao natoetsinie rajoelina c'est vrai mbazava hely avantage tsika roe ko amza fitatra za tsy olo makiazy baka za tsy olo mipendre za tsy olo nitenty fa anao heureusement isaka anao nde volagna amy télévision na amy rabe avy le modélisy magnamboatra soranao fa nakatsy milamboarigny za jeune lalandava caprice tanora lalandava président anao miala za tsy hoe tsy fitiavako anao fa raha mbarako anao miala fa ratsy raha ipoko io mbarako anao ratsy raha ipoko io anao kaza mangalalaza ko hoe anaty tamboninahitra anaty tam fitondragna fa ratsy raha ipoko io tegna ratsy sérieux raha mbarako anao zegny président nivolagna anao tamin'ny émission anao tamin'ny dimanche za boka tsy mitandregny anao fa za mitandregny vahoaka hoe akony raha nivolagninao nindra nambaran'olo aza la ty ma président rosa ty adversaire misy nino moa atao volaniko tamindreo misy volagna anao zay nalefandreo taminaka rajoelina andry nirina za tokiky nitandregny raha io samboriko volagna anao masaky mifamatra anao rajoelina anao koa tsy nagnano volagna ty fa za hamaly anao za mihitsy hamaly anao amle volagna io anao ny volagna fa hoe mba misy olo mivolagna izy journaliste nefa izy tsy journaliste de mamamoaka vaovao tsy marigny zany ve miora ho anao tamile journaliste afodinao vava io tsy animba ny endriky ny journaliste mamaly anao za rajoela biafa tempanao za tsy karaha anao rajoele DJ du salon un DJ ils savent danser un DJ mahay mitsinjaka
un DJ mahay mihira. Anao sady tsy mahay mihira no tsy mahay mitsinjaka ary anao DJ. Tsy haiko nino DJ nino anao e. DJ ny salon sa DJ pokopoko? Un vrai DJ, David Guetta. Ameko afaka anao. Zava David Guetta. Ça c'est un vrai DJ. Il chante, il danse. Crisseur karaha ataon'izy mandry mihina vary. Fa anao tsy haiko président. Tsy haiko ino maha DJ anao fa za volaniko aminao. Nameko vavolombelogno anie anao, mbola misy vavolombelogno velogno ao Rajoelina. Mbola maro koa vavolombelogno velogno maha journaliste za tamin'ny fotoagn'androny. Fa za tsy journaliste du salon karaha ro bekonao fodinao vava amin'ny vola reo. Limitenao question reo, filtrenao. Za tsisy mpagnano politique namody vavanaka tamin'za journaliste ambarako anao. Ndao anao mangala témoin feno Asambirano be mazava. Ndao anao mangala témoin faritry diana io. Misy aroe volaniko aminao telo témoin maventy anao koa tia e. Araiky eo ampanifiagna ao. Ndongo tania izy. Manjary. Araiky io Asambirano be mazava io. Joelson Paulin. Ameko afaka anao. Ry Ray Aman-dreny zokibe tsy merigny agnarana anazy amin'ny maha olobe izy fa tononoko. Ry mbola ry Ruffin rakoty maro agnontania izy. Azovina mpagnanja formation. Fa za tsy DJ du salon karaha anao. Anao avy Ambaribe atoato. Zimbaka na emitry daty igny fotony fa regninay ary nambaranay vahoaka prévu le 16. Na emitry koa daty le 16 igny tsy nasaky nandeha le 16. Asa moasinazy to ndraiky le masonao mbotoragna mivola anao kaza mandeha fa tsy mety. Na emitry. Ay, partirany fin du mois 26 magnagny. Oh. Zay ka zala fosanova. Anao ne mavandy. Mensonge aminao incroyable. Azonao? Anao mavandy loatra. 16 ans. Vahoaka navandesanao. 16 ans. Ndre anao ni chance vahoaka ny laminy 16 ans zegny. Fa koa i vahoaka talatala. Aha. Nao lafa tsy teo e. Sérieux raha ambarako anao zegny président. Aleva honogno raha ambarako anao zegny. Zany nangatogata aminao. Anao koa masaky volaniko magnanaova face à face direct karaha nataony général Gelé igny tamin'ny zandrilahy baka atsimo igny PDG igny azovy Andry Biary. Ataova baka. Andesa io mpagnano gazety no miora io, za tsy mila mpagnano gazety. Atsika roe boko mpagnano gazety zay tianao ndesy. Nandesinao Abraham, nandesinao Sibela, nandesinao miora, ampidiana amin'ny place-nao Gaskara, atsika mirala. Taminay Tambaribe teo, mbarako anao président. Teo nisy boîte de nuit zay agnarany kaindro Harlem. Ndao anao magnontany.
mbola velogno ro mivady Gérard Gilet azolahy Véronique vadiny agnontania boka azo DJ tamin'ny Harlem teo volagny za ndraiky tompoko lahy momady alohany izy io nivadiko manava Harlem agnarany tsao tsy hainao ambarako anao ndao magnontany Ambaribe io nambarako anao teto président ndao mandeha Mayotte anao tsara mila visa miboaka anao miboaka karaha tsy haiko nino ndao zahava Thierry Maclucky a Mayotte ery tompony radio Jenny za to re amandreny tsy regnana manongona agnarana anazy mbo velogno ry pagesse za tamy kalisy niany anao volagna hoe mandroboka masony mpagnano gazety anareo ny mandroboka masony mpagnano gazety Madagasikara tampenanareo vava tsy ambelanareo mivolagna menasy anareo koa boka mivolagna fa malalaka ny asa fanaovagna radio biafa radio jiaby man Star Times amy Canal Plus ataova za tsisy raha voazoko anao radio ila même anao président république ndre fahaizana ndre fisiagna jery za tsy karaha sy teny ambanibaninao sy teny mamody vava azonao fa za tsy voafodinao va Ndragnahary razana anaka mamody vavako fa tsy anao radio ila nirina ke zegny nanapidiriko niany anao tokony mangala olo koa président république zegny olo be zegny alohan'izay hevahoaka olombelon karaha anao agnaja anao tokony magnaja anao tsindriky fa tsy anao président république mandeha amy TVM amy radio mbahoaka amy télévision mbahoaka karaha tsy haiko magnangy amy 7e tsy haiko amy 6e tsy haiko 5e wa mankany ambavako ambavanao c'est de gamin ça c'est de gamine change-toi monsieur Raduel zay fo volagna ambarako anao bon napidriky jibe za teo nikoragna faritry Antsiragnana Diego ndraiky Ambaribe fikoragna izitsika niany mampalahelo Diego volaniko aminareo na hoe Antsiragnana za tsy masaky manongona agnarandreo Diego za tsy masaky manongona agnarandreo Antsiragnana fotony nagnino Diego zala nanjary rehetra azony fitondragna reto lalagna mahafaka zazamboatra aboakako amy Facebook ao baka io raha misy atsika amy fotoagna zio nipitehiny ty fitondragna ty nanomboky 2002 efa hitatsika fa tsinjotsika fa tsapatsika fa omafy raha mahazo atsika faritra avaratra mbola mitoy ziska niany ny amarentetiny tsetsika nikoragna zao Diego za fa tsy masaky mikaiky izy Diego na DS na Antsiragnana fotony nagnino kiniagna ny potegny kiniagna ny robatigny
le mahatsirangana ny atsirangana na mahadesy ny desy na mahadiego ny digo. Taloha volanko anao midriky magnena koa diego zegny anao mbola mety amotry mazava mirehitry. Anao baka magaga Nosimbary igny anao mahita diego za zegny regninao fofoko ranomasiny, regninao Varatraza. Fa zao anao midriky diego anao volagna hay za ty moa aia. Zegny faritry andiananao Madagasikara lalabe. Taloha lalabe ka indro hoe magnarakabaka, fa zao lalabe ny Madagasikara magnadosy zazamboatra ka. Kenao koa fa 6 mois midriky 7 mois 8 mois 9 mois anao kaza mandeha par terre kaza mandeha par terre ao za fotony hibotsoka amy lalagna hoe zazamboatra ka. Fotony lalabe baka sud anao mandeha nord, baka est anao mandeha ouest, le 8 coins de Madagascar ohaty sisy lalagna national zegny mavandy. Ndre izy koa izy mba natao communal donc mba toratorana izy sady tsy nationaly ny tsy régionaly lalagna. Ary ro misy ministre magnamboatra lalagna 24 heures maleny latsaka izy farobaka zegny ministre magnamboatra lalagna. Ndre point fotsy vitany ledy pony mavavy ndraiky ifasy hoe fa ndidriky taogna roe pont tsy voamboatra nareo zala nareo kapotra nareo magnikia nareo koa tsy mahay raha, magnikia nareo koa bado fa tsy agny amy micro-ny TVM, tsy haiko micro-ny Viva, tsy haiko ny micro-ny Gapa, tsy haiko Godzilla, agny anareo wa nefa raha ataonareo tsy manjary. Vahoaka ny fakajonareo e, vahoaka nefa empaka anareo anareo zatra mangalitra fo mahita vahoaka amy tenareo fa vahoaka tsy mitianareo. Atao fa sondage 9 district province ny dioko hoy zizirany be afarany abaka mbola mipodiky zegny atsika jiaby samy mandiniky raha volagny docteur JB pe azonam. District sivy provincial io nanagna na izy ro district sivy andapa tsy mihinan-kera voy mara magnondragna omby mandeha andafy antala lafa nifatsy eto izy Sauvanio tsy volagniny mitsaka anao mandeha ndre fato diego tsy lany fakrilatsambo agnivo ranontsena tsy volagniny Antagnavo tsy tantaregny Ambilobe volamena balabalany lafilesy maloky sahafagna foagna vary be mazava Sambrano cacao café tsy tantaregny agnisan'ny faritry maro loziny tamy fotoagna andron'io Sambrano be mazava tao nisy natao hoe café ma tao nisy Coroa ry Somia ry Biolande izy koa igny faritravatra igny Ambario be zay nanagna P6 zegny zay nanagna SPPM zegny zay nanagna ry Valentini zegny nanagna lasagna ry Bevois zegny
ry siramà zegny jama zegny zo jiaby tsisy marary fonao anao mitandrigny hirany jibety io antsiragnana mina vola de go tsara paritra fa zio kiniagna ny vonegna mihitsy le diego ny potegny usine maro maventy teo nanagna audima zegny atsika nanagna izy azy audima io volaniko taminareo tamin'ny andran'ry Paolo Rossi joueur n'Italie tamin'ny coupe du monde io audima io tsotsy hainao zegny raha joela parce que anao bado nagnamboatra ballon football ny coupe du monde tamin'ny Paolo Rossi nsoma io audima ny vonenareo io oditry malagasy secret zegny taloha milatra sambo andeha amin'ny bassin midriky miboaka tsy araka aby zio ny vonenareo diego ny potenareo diego tsy lionareo mitondra Madagasikara anareo ty tondra fa anareo tsy mahaleo zalahy miala ambla hitondrany jeune izy ahitanareo izy ba lalabe zay baka Diego ao mampalahelo tsy mamegnatra magnapody meranay Zokbe Jean-Luc miratrape raha tsy vitanareo io fa anao mandeha Diego zao io non ameko exemple anao koa baka amin'ny hôtel de ville io igny andeha amin'ny lycée agny baka amin'ny hôtel de ville anao andeha amin'ny lycée igny misy lalagna kaindreo hoe rue François de Mailly zay baka nipetraka tamin'igny be tamin'ny quartier igny zay jusqu'à zigny avy agny en contrôle financier agny amin'ny lycée agny lalagna misosa zio anao mandalo amin'ny lalagna igny parce que lalagna igny baka anao miala l'hôtel de ville anao midriky karako magnanaovako izy magnatsy manignana zay baka lalagna io magnadoso zazambotraka zao nefany consulat de France ary consulat de France mpamatsy volatsika lalagna mandeha amin'loatra voamboatra anao bako mahitsy mahazo cité ny fonctionnaire reto cité mpanjakana reto tragno mpanjakana reto non nanjary tantara nanjary angano ndre bajaty malegny mandeha amizigny exemple ameko zegny anao amizay koa amizay magnodidigny izy io anao taloha mandeha amy cité polygone zegny anao mandeha amy peloton regny lalagna mandeha aza labako anao tsy maregny 4 taxi ny Diego katrakatrikatrikatrikatrika anao volana zazy io mitiligny sa ia lalagna tsara fa zio anao mandalo aleva ono raha volako te olo may Diego anao midriky baka amin'ny ino magnarany mpandafy mofo baka amin'ny ritra ary igny anao mahazo prison lalagna fa tsy aminazy edy na anao midriky baka amin'ny discours ekabo anao mandalo amin'ny foyer de jeunes igny nefa iny lalagna mandeha amin'ny palais ny faritany non tsy hitany masondreo sady tsy tsapany gilandreo lalagna andeha tany asandreo
PDS zay. Taloha boka PDS teo tampale faritany teo bureau-ndreo. Anao amizay mahazo am peloton am gendarmerie io igny. Andeha am cité polygone anao miboaka am lycée ny Philbert igny Jafelbert boka anao mandeha am stade. Incroyable. Io tsy lalagna. Malegny ro bajajo io mandeha agny. Nefa anao taloha mandalo teo volaniko aminao. Amin'ny ABC io boka tsy volagny. Boboko anareo amin'ny Facebook nakao baka io lalagna volaniko aby zay. Ndre nareo mahita lalagna aby zay nareo mivolagna, aia ma lalagna ty zao be. Zana andifasany manafy vazaha namako raha io. Zana utany me ty ola izy heureusement sy nagnazava za sady même temps izy nangala sary. Teo zany volagno, non volaniko taminany, merci volagny ay. Io vazaha teraka tombotra digo teo mahedy ego. Izy nangala sary vidéo raha io. Nambarako teo, zaho izy eto. Nandalo zaho izy defana ambassady consulat, nandalo zaho izy amin'ny ABC, nandalo zaho izy mijotso tsy haiko mahazo l'école avotro tsy haiko mahazo am peloton polygone. Tsisy lalagna pare. Tsisy. Ary PDS magnamboatra nino. Meraner Javuzara Zokla Jean-Luc 2 ans fo izy to Diego lamo, Diego nadio, Diego namirapiratra. Fitondragna anareo, place nalenareo, tsisy raha vitanareo zala, tsy motro, tsy rano, tsy lalagna. Anao fo mahita reo mivangongo mivora Diego io, tsisy raha pare. Karaha lalitra amin'ny poubelle, tsy volaniko le araiky ary lalitra zegny hoe ohatsika igny. Karaha lalitra amin'ny poubelle ro Diego, o gouverneur, o PDS, o tsy haiko ministre nino, tsy haiko azovy, o député, o vice-président ny assemblée eo. Mon œil, oui. Mampalahelo anareo, mampahonena. Ry mpitondra mitodika aminao za Rajoelina, fotony anao lohana. Anao ndre izo malaza ratsy. Dans le monde entier, olo tsy mahay malagasy, olo tsy mahay ministre anao, olo tsy mahay premier ministre anao. Fa monde entier mahay hoe Rajoelina o, Rajoelina o. Azoma président nareo, Rajoelina, azoma président nareo, nirina Rajoelina, président. Mangala ondra le mama o tsy mikoafy. Za tam place no vombolagn'olo monde entier. Gauche nakako tsy nariko za nangala droite. Anao nefa nivolagny Rangoela fa anao magnano anao meherogn'olo, fa anao tsy meherogn'olo, fa anao tsy mahazon-draha. Izy io ne président, misy raha tsy hainao e. Misy raha atao hoe ela volagna. Misy raha atao hoe mavandy. Raha roe io tsy mira. Ela volagna ndraiky mavandy tsy mira président. Fa anao ne navandy depuis 2009 jusqu'à 2025. Noho ny azovy reto mpiaradia aminao reto. Maro ane olo fa ni alerte anao. Oh! Ro équipenao ro hamono anao. Ro équipenao ro tsy manjary. Non, inona nambaranao? On change pas l'équipe qui gagne. Voilà izy akeo izy tsy mikoafy. Ne change pas équipe qui gagne. Nagnino anao zao mialamboetra? Mahino anao zao misavotaka? Drakatra agnaty vilagny. Tsendriky nefa raha tondronao io. Za en place-nao zalahy, anao zalahy miala moramora fa ratsy fiafarany raha io Rajoelina. Za tsy menace anao fa za fo nony anao olombelo. Karaha za, anao miala fa ho ratsy fiafarany raha io. Anao boka problème nao ne tsy alaza.
hoe izy teo nitondra zany ny rinandry rajoela zany nefa nilaza ratsy nandesonao malahelo amlaza aminao le hira izy io baka mipoko baka ary mbo ipopoko marenora ho avy zava olona tenenao karaty karary zava izy io nandeha angala mercenaire Israely pitra eo foanao hitanao izy vahoaka koa nikajono hoe anao tokony mangala ondraha mampalelo zany anao natoe plus que za zava sorana ka fa anao natoe plus que za nefa nitaonantsika fankalavitry anao nivolagna misy volagna nataonao tamy dimanche valiko volagna anao raha Jojo Toto hoe misy olo volagna izy mpagnano gazety nefa tsy mpanao gazety te mamoaka vaovao tsy mary vaovao tsy marigna bokane diabeta anao mialamboety vaovao tsy marigna bokane boatetanareo mikoronta misaobaoba anao ny DJ tsy marigna fa tsy zay ny journaliste tsy marigna zay ne managna témoin nambarako anao jiaby témoin akantao tania mbola iry volanko ry fiarakoto maro ampanifiagna manjary sambrany be mazava Paulin Duerson igny Diego regny maro manafy journaliste ny ndraiky za tagnatin'ny fikambana be ny journaliste varatra io RTK radio télévision kalista aloha ray mandriny pages mbola velogno ndao magnotany izy fa za tsy DJ pokopoko karanao za tsy DJ du salon karanao mihira tsy hainao mitsinjaka tsy hainao za tsy mahay ino ma DJ anao mandefa la muzika olo jiaby koa mahay mandefa la muzika ndre za afaka mahay mandefa la muzika ndre za afaka mahay misynchrone muzika aroa synchrone zegny DJ manaova karaha David Guetta farafaratsy anao magnano karaha valako zo araiky a Suisse agny igny haiko DJ farafaratsy anao magnano karaha valako Mazenga Rakotobe fa kono DJ du salon mbola io korana ambario be boboko io baka io lalagna Diego nambarako anareo amaragna atsika izy ambario be raha misy ambario be tsy mahagaga sady tsy mahalany fagnazy na zao ohatsika sary iny raha misy ambario be tsy mamoa fotany mandry ary tsy manetry be fa maiky fa raha misy atsika ambario be managna pompier ny raha nagaga tamy pompier io andeha monimotro tamy vieux port tsisy rano nefa ny pompier ty 3 heures à 4 heures du matin mandeha mizara rano amy Mpagnarivo aboaka koa sary baka io teo manafinaka nangala sary io marikitry zawady mpandafo projet io marikitry Porte Rouge zay may ambario be may place volanko io pompier mbahoaka 3 heures 4 heures du matin mandeha magnatriky rano amy Mpagnarivo rango ro nisitriky ndraiky ro fa tsy misitriky
anao tsy gaga. Normal pompier koa misy alerte moatry tsisy rano parce que mizara rano amin'ny mpagnarivo pompier. Boboka koa sara. Nareo tsy lany fagna. Boboka koa sary. Pompier ny Ambarivo be 3 heures à 4 heures du matin mizara rano amin'ny mpagnarivo fa oaka mijaly. Mampalahelo le toetsaigny. Zay mahasan'ny pompier mizara rano. Mamono moatra haiko asan'ny pompier tsy mizara rano. Non, ny Ambarivo be pompier ny mizara rano. Hay akory manareo zay le civilisé. Hay, monsieur le maire, Ambarivo be mandroso. Pompier ny mizara rano ho an'ny mpagnarivo. Faroe raha misy tsy sakin'ny préfet izy nagnano ny oataoata hoe motera atsota efatra fa voamboatra aroe tavela. Anao zao karaha tsy masaky mivola préfet Angelo ny Ambarivo be. Iny ma raha nandalo tamin'ny reto moteur ny rano tamin'ny farita riny. Ambarabaka préfet, monsieur le maire, tsy lany mpanibaka loatra Tananarivo agny lève le main, baisse les mains zay baka diany agny. Fa raha nandalo t'Ambarivo be ambarako anareo vahoaka. Fa nareo zay mibongosa nareo atoato tatiky rano e. Mibongosa nareo atoato Ambarivo be mianakavy. Anareo hitatiky rano fa tsisy moteur eky rano. Il y a 2-3 jours. Masigna Ambarivo be io mbarako anareo. Izy io tsy malegny vahiny fa koa karazan'olo tsy tiany nandesinareo io. Io tsy maintsy mamoa sampona. Ambarako anareo raha nisy. Amin'ny farita ry misy moteur roy maventy branchegna. Nisy raha tsy nety namboarigny. Ro nandeha nangala maro lambo ndraiky maro fandroaka baka Tananarivo agny andeha namboatra nefa zay io maro zany ka nemehe raha. Ilany boaka. Masaky mifamatra anao monsieur le maire. Masaky mifamatra anao préfet. Eto sa mivolagna aminao Rajoelina. Aizanao hoe za journaliste sa tsy journaliste. Azovy journaliste nareo fanjakagna nagnasaky nagnaboaka raha boakako ty. Moteur roe iny boloka agnaty fario 50 mètres profondeur fario. Bloko moteur ny rano aroe. Veloma Saidomara. Zegny raha misy amintsika Ambarivo be zao. Ka anareo vahoaka ny Ambarivo be. Bongosa anareo fa lombolombony teo tsy azahoanareo rano eky. Moteur latsaka. Masaky mifamatra baka anareo mijirama. Tiako anao koa fa matra mamaly zamizegny Angelo préfet ny Ambarivo be. Tsy sakindreo ny volagna zo. Zay nefa nagnambaranareo. Tanànanay io tsy malemba iny. Boko tsy mialonjafy. Fa olo koa fa tsy tiany tanànanay io. Anareo zalahy aripaka ndrenareo ny chance ro technicien jirama nafarinareo baka Tananarivo navy agnamboatra moteur io. Tsy nigoloko tagnaty rano tao rebaka tao. Asiny tany zegny. Alahelon-drazagna igny.
anao ny préfet mitosy pesosy fa fahignana anao la tsy milamigny tso tsy hainao raha zegny raha mbarako anao raha marigny anareo jiaby APPMF montraka tsy haiko lagniny eto Ambaribe reto razana amizanareo araiky izy igny latsaka agnatin'ny rano amin'ny fariary moteur aroy brou 50 mètres profondeur moteur tsy haiko mbiagna ko nareo azo rano zegny raha misy Ambaribe mahera fitondragna ty ozy aminareo mampalahelo atsika bako io mbola kadalendro rimera ry adjoint tsy haiko ry azovy tsisy masaky magnambara masaky mifamatra raha zay koa tsisy to pea sonamo le mpangala ologno nagagaza tsy nampangala ologno olo fa izy nanginy parce que tsy mahazo pesosy masaky mifamatra anao sandry bebele niny tsy agnaboanao raha zegny ampangala ologno olo fa tsy olo andeha ampangalanao ologno vandivandy ary ndraiky compagninao à la fin NIE io compagnie oui masaky mifamatra nareo OMC monsieur le maire préfet directeur ny jiraman'ny Ambaribe mivolagna koa famatra tsisy rano moteur latsaka zana gniraka olo mba levanareo sara tsy azo sara azy io zoko be fa 50 mètres profondeur fary io laisse tomber tsy olo araiky tsy aroe tsy telo nagnambara zara azy igny dikan'izegny tsy vandy fa izy koa reo nazy sary mbona nlaiko baraka teto jirama andeha vandy niny koa anao zao Angelo préfet Ambaribe andeha volagna niny koa anao zao ali volovolo loup-garou ino vandy andeha ataonareo zao ambara raha marigny zalahy moteur latsaka 2 moteurs dans l'eau incroyable za ndraiky tsy gaga foton'ino maro lambo ndraiky maro amboa navy tioky nalatsaka ny razagna tagny nampizahany razagna tsendriky nefa volaniko aminareo raha ataonareo Ambaribe io tsendriky nefa za koa mbola zanaka zafiny Ambaribe volaniko mbola nareo maro lambo maro amboa andeha njakanjaka aminay io tsisy raha vitanareo ozoniko taninaka zalahy fotony nareo magnamboa zay loatra agnamboazany koa nareo anareo ndende ngala zovy ndijoro taky za zanaka zafiny Ambaribe magnozony io mbola nareo ndeha agnambanimbany zay io tsy possible iadagnanareo aminay io zay tsy malemba iny fa koa vahiny andeha mony zay vonenay koa valiny fontiky fontraka anao koa ndeha aminay ary ataova raha tsara ataova raha mamparavoravo vahoaka bravo bravo masaky mifamatra koa vandy io boka raha nandalo pea sonamy tegna malahelohelo za eto malahelohelo za eto mivolagna tsy mamofa tanimandry fa miara ory miaraka malahelo amin'ny fianakaviany zandrilahy gendarme voandraty tsy napoiziny izy tsy sakindro nagnambara raha nandalo
nahafaty zandry la gendarme igny tam'le resaka fagnadiovagna fagnarabegna basy nitifitry izy tompony nafy-Tananarivo izy mandrem-piadanagna anao zandry la zay efa mivolagna isan'andra ambario be io ka zany somenareo fa anareo ripain'io araikaraiky vas-y ndo mandiana manaova bisaigna anareo en PNF manaova bisaigna anareo préfet OMC député maire ho avy aminareo kibay ozy aminareo ho avy aminareo kibay tsy vitan'zay zanaka zafiny zahay zanaka zafiny ambario be magnozogny volagna anareo isan'andra raha ataonareo ambario be io za nadahiny anabaviko nalatsaka anareo olo io 3 andro tao l'hôpitaly alahelo nany foatreniky mamango anareo ifonany mamango anareo io toiza ozy aminareo ataova firegnanao loa raha zozo anao misenao rôly io fa za mampizanao mbario be karakory io mambaranao tany montraka hoe zay raha tianao atao io ataonao io tane iarovane angatane hasina amy razagnane zay tsara namofady teo zay tsara nagnara forcé teo ndao volaniko ndao taova l'hôtel 5 étoiles nareo eto atsika amizah izy itsangagna sa ho rebaka firy anareo ndeha nangagna zo ry ho ripainy razana ndao taova ry nosy mitsio raha tsy hainao ne rajoela nosy mitsio io ne doany so tsy hainao so anao mahita izy nosy ely tsara io doany ripahany razagna ray raha tsangagna anareo io eto sa mivolagna zegny ino amizay raha misy tsy saky ny andeha agny le 16 na emitro daty ary vers fin du mois tsy saky ndreo manognonandra vers fin du mois partir am 26 oh rajoele ko mbola ambario be fo za masaky mipongitratry io tsy maintsy reniko fo daty idiranao io ary tsy maintsy haiko ary tsy maintsy ambarako vahoaka fotony anao ndeha vandy amy vahoaka nareo vahoaka mitandrema o za pitrahantragnonareo taova velotegnanareo ndray le firy izy avy eo ndray le firy izy ndray le combien ozy izy le koetra igny le makotipa zay le combien koa manao pody le combien taova firegnana olo flanko nareo ndraiky ravaty manga ndraiky leongy andady aminareo antrambo apitra fédéralisme apitraha province autonome apitraha décentralisation izy koa volany impôt miditsy amy province ny Diego amreo district sivy reo samy mampitriky vola ro io tsy tokony karaha io province ne fa noho ino volany province ne bongosonareo mandeha agny agnarany fo ary zay misy banque centrale agnarany fo zay misy trésor banque centrale ne zéro tsisy raha miambigny tragno vato foro vigile ndraiky maramila tsisy raha pareil au même Diego tsisy vola mamalia famatra koa nareo amizegny nde fonctionnaire fo mijaly mahazo vola dans toute Madagascar ambarako anareo vahoaka piasan'ny la mairie mijaly fa misy fa misy 2 mois tsy mahazo vola misy sasany 3 mois 4 mois 5 mois tsy mahazo vola piasan'ny la mairie ny Madagascar incroyable Tamatave be io
province Tamatavy. Iditsy 3 mois piasan'ny la mairie ao tsy mahazo karama. Tamboko anao boko maregny lehibe ny tanàna raiky ao magnano izy bivava. Hay, la mairie moa anao magnano bivava Tamatavy. Déjà anao fa naposina avy eo fangalaram-bato na avianao teo maire ny Tamatavy zegny. Ny any piasan'ny la mairie mitretre tsy mahazo vola, tsy mahazo ino, anao magnano bivava. Madiapaha. Province piasan'ny la mairie tsy mahazo karama, incroyable. Diego autant Tamatavy autant Fianarantsoa toutes les provinces piasan'ny la mairie tsy mahazo vola. Parce que nino? Vola miditra amin'ny commune, vola miditra amin'ny faritany, bongosy mandeha agny. Atsika gogol, atsika badoendrô, atsika magneky, aloha ndao magnefa etra. Nareo tsy miadagna fa rô miadagna. Zay fa magnambara anareo, aza magnano, aza ifegna. Anareo mima, tsy mima. Voilà izakeo izy tsy mikoafy. Mampalahelo. Mampalahelo. Handeha vandy baka izy io. Za fa nambaranareo ni handeha vandy amintsika Mbaribe ao koa i raha zozo. Natao izy na emitry ny araiky leseza igny, natao agny langindagny 26 magnagny. Oh, mbola andeha morogno vandy. Ao mbola andeha tsakaraka hoe moteur anjovy koa andeha legna, andeha remplacer moteur latsaka agnatin'ny fariary. Oh Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph Ban de grâce. Andeha toa karaha panneau solaire ny Majunga, nambarany valako afakandro. Andeha vandy amizay. Oh, panneau solaire nareo fa mandeha mirehatra mamirapiratra Mbaribe. Oh! Marary reny tokiky zao. Raha zozo. Toto. Mivoleza zala mavandy. Raha koa fa tsy vitanao. Mivoleza mavandy. Basiky zay. Foritra tampitogno anao navandy niaraka mpitondra niaraka taminao. Ndre rô olo aby nisy jery na heraha niaraka taminao jiaby fa nialanao. Maro amindreo zao miconseillenao. Olo nariny anao, olo niaraka taminao nagnambara zany moaly. Aza la basiky izy fa kaza volagny fa izy io fa fanigny io tsy nikitorana. Mbola fanigny io fa lera izy torana zay basy. Nambarako zoky io. Ah bah oui. Lera n'izy matsapa fa izy torana. Izy miala. Fa izy koa izy mbola fanigny. Fanigny domoy. Izy riaty nefa. Ino koa zao raha andeha volagninareo. Jirama tsy arignesa-pio. OMC tsy masaky mivolagna. Les maires, les adjoints, rien à dire. Vahoaka igny kaza mahefa misy raha karaha zegny. Heureusement zay teto e. Zay ndraiky tsy mitady point boko zay misy sasany baka mivola anareo baka mandeha ao mitady point mitady isa amin'ny zay tsy mitady isa. Zay tsy mitady nombre chiffre amin'ny Facebook fa zay malahelo vahoaka gasy miaraka miaigny aminay ampijaligna abadoigny. Donc zay magnanitra, zay magnitsy gasy. Anareo manitriky raha ataonareo mihina volam-bahoaka, hoana fokizembin-drazana mamango anareo. Zay ary izy tompoko lasy tompoko vavy. Aza tigna, misy sara roe baka eo bokoko anareo. Pompier Mbaribe, 3h, 4h du matin, mizara rano am-pagnarivo. Sara bokoko zay baka eo. Lalagna, en ville Diego, mahazo iny polygone, mahazo iny en peloton, ambony tragno ny palais de faritany Diego, lalagna zala incroyable. Agnanovako veloma aminareo amin'ny magnaraka koa.